Au au. O ku ale ku te o au ma ko me ni fanga. O mukia le ala. O mukia so ko wala ke tu le ai kai fa penga fo so ma ko kali ko munga. E au ko kala au ma fio aku si mo e me vai kwa e kuka fa ko ngalo sa. O le ala leo lo ma ko sa bari bari mai. Fai ka ia le fanga wa ma fanga freli ia ma sasa ia alo mai leo la kau fa yaku. Ya. Leo na mo yaku le la au. Chini. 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 Taeao ola nei. Nalo. Ai pelema o panga. Pele o fan. Walu panga. Con ở đây à? Nếu phía giờ đâu là ông đấy. Dạ. Và là đây. Đây. Đây là mơ. Đâu cũng ơi. Dạ, một mắt cũng ngáp ấy mà. Alo mấy giờ cô ấy là đâu có bài bách. Ô này, cô pha ra đâu cô ấy mà. Đâu. Đây một giấc là một pha. Đó, phải là thế đấy. Này là kêu. Đây, phải cút. Đi. Ô này phạm mà cua leo. Qua lỗ sát sầm. Xe lụi ngã mà sẽ phá ngao ngay cua lại ấy mà. Đây mà nó. Đây là một giấc. Đó, phải là thế đấy. Đây là pelo Faamavaega. Giờ đây đã một giấc xe là lăng của mâu rồi. Suy nghĩ mà. Mà cũng sao mà đi mai kia. Mà ngày yêu cô ao qua lại Sophia phiêu. Ngã. Kasi là con à. Oleh, kau nggak ada? Ya, Eulogy lah lang. Đấy, đấy. Sao, phải là lên. Oleh, saya lagi fak kau bawa leh awak. Awak cek dia fak mobile. Kasih ya ke kalah. Ya, abang. Dia kawan kabar, bukan kalau orang mandi ko. Ioi makan komu famoi, dia kau kalai. Fai fonga le banga ngala fo do kalai. Bà cô mà ruột của phải lấy áo lô kí kia số lô pale ngày cua cái mà Cái kêu kia giờ cô pha mà cua le cua ta nói mà cô mà kí mà rồi ngồi ra Sophia kia nga yêu đi sao mau đi ông mình ta cắt mấy ta cùng cái người lăng sao mà cô pha lên ngu cái đấy cái giờ mỗi bữa người cái giá alo cái Cái khung ra này cái mà cái việc không cút ya không qua cả buổi rồi ơi không cả bao qua cả bao là không
uli ni voi sisi ku kaulangi awai apa matare mana pona la kau. Malu dalo pokingo. Ya, malang kelai ngai apa mana pona la kau. Ai yo mengaku fakta mong ya lo kelai. Kon famun mo la so. Eles ko fai na. Dia mo aku ila ai ni. Wa fai singalo le tua. Wa le mua le fuakia. Ole kau belon mangor kasola malafa. E pule le tua. Ai ka ku fa ngo mangu. Ia boal mo fuanga sio ka ku afinge ko ka singa wan malo lo ka kan mai. O ka ko. Fa kai tele le no mau nia. E fa bu wa ka ko. Pe ngai kalai e ka ka ura o ngap. O ngu ko nya ma di e ka ura ngai se. Ia. Ngu ko. Ya fa pe le se kala ya lo mai ki ka fa ya ku ai ngai. Fa kai lo ko fa fa ngau di lei fa ai ma lei. Ko wa ba le lo fa lo la. Ya, lo mai na ko ko ya. Ya, ko wa ba le lo fa le lo la. Mo ke ya la ko fa ya. Oleh, lai menong sei. Kai, mong tao không phải các cái bút sơ sông cao lũ pula là mong ta là một coi mà nên ba cuối. Yang buat ya so buat ya ku. Gua kan chua. Ya, cái ini rồi. Đâu là đâu. Ya, budak gua ya. Apa ini mau boleh lu? Oleh masyarakat Saunig, kalau ia le populus Tuumalo, semua. Ya, oleh awak sesuatu. Ya, ya. Baik, baik. Ya, mari lah. Sesuatu. Guys, kesini dia buku melang Dua. Ya, kemudian sekian dia. Đây là ông con. Wala kang payak. Pak kemari awal pengamalan ngembar. Ayo ko buat. Wala kang payak. Ya lain merosei. Tahu. Đây là tay pelo colo. Bukan jual. Hidup. Ya usahain mengisi kemari. Oh. Oleh kau ada naik kuat air, kuat air. Oh. Kau bahas, dua 10 aireng, 10 aireng. Đây mà ao. Kau pasal saya, jadi berserak. Đấy. Quay đầu đặt cô hẹ. Cây.
Ya, kalau lapor dia. Ekor ko ay lo ba kam kamu lo ba yang kan. Bayar. Kan pun. Sai ko ko ban. Pas que le mo de uma. Kai lo ko ai nan nei. Lo ko wa lo pa ni fanga. Mas wa ile so. Yo ma ko kala le ma na pa lo. No, no ka lai on kang. La polele wa Lusila Faaiu Faamavaega ma'alon ko fitala amila fawa dia. Wale yu mai makala mai au. So polo ki le marwai. Wa ainga malan mo ka malala. Ang keluarga fi masangyal kuku yang hanga. Kau skup. Falu pol yung Faaiu falu pol. Kalau falo le so, poin mo dia fal sela ko ngalo ako po yung tinga ma falo longa. Awali sa mo para si yo pa. Ngalo ma ko kalo le ko. Wa me ko sem fa ngau. Lo mo yere lang yung mangwira. Sa fa o ki de ko fa me wa mangur ngai ko ka ainga. Yo ko mo ko lawa. Waktu ko nga ay nga mo fasili dia ko malang sa ulang ngadon mawala ko fa ko wala siya nga yay man sa ulang ngadon pa iya dia ko nginang yaman ko ka falu ang me ko sa video fa falu pulu ya mawala ko law nga lang lang suar ngai ko ka ay nga kalau falu de fa yele so ya fa mo ya kele dia ko kele ya fa ko nga le kana la fa le prema amban Vai. Okey ko tahu saya buat bawa dia. Kako fus-fusia bawa marong pae ni buat kau lah. Yang mau rumah sendiri ngau dia kuah wala so. Ya yang mangwia tu pun kadiwa ko pengamarang. Ya, sawan kumur ya. Ya kamai. Kamai. Apa? Ina ba. Halo. Thank you so much for watching my video. Well, good morning, Jesus. Yes, it's me again. But I didn't call this time to get forgiveness for my sin. I called to talk to Mama, and I know she's there with you. If there's a phone in heaven, then Jesus put me through. And give me one more chance to tell her that I love her. Oh, let me hear her sweet voice one more time, for I want her to know how much I'm thinking of her. If there's a phone in heaven, put my mama on the line. All those things I should have told her while I still had the chance. But one day, Lord, you took her with no warning in advance. And I'm begging now, please give me one last opportunity. If there's a phone in heaven, let my mama talk to me. And
thinking of her. If there's a phone in heaven, put my mama on the line. Yes, if there's a phone in heaven, put my mama on the line. Hi folks, Mike Manuel here. Thank you so much for watching my video, Phone in Heaven.
Kuai nga pangaso mereka kuai rumah ini. Ya, mau kayu. Malah kari pak. Ya, aroma kaya ko. Pakasol na ako. Bago kami tingay. Pakasol naman. Balik kayo. Hindi siya kami ko Faamavaega. It's my time and my fire, the fire Taeao. Valevalealofa Faamani, saengalue malepuno wai, ole atua safai mao tai, ole tinamoni, ole tinamoni.
lava o e tina. Lusila. Mai mau. Ue pengi ke anu ngai ku mau di kofi ya. Ue alo wa lo fa ka wa nga wa kofi. Iya. Sa
Oi,
Lusila, Valevalealofa, ia ka kouro ka kumufo nei, ia o ko taimi e ka koe Lusila na ka no koe SAUNIGA na ka ia koe mo mai nei ka ia ma mai leo te makopa kalanga o le leo le fa ala kalaka koe ni vai ngale aso ia kauna ia lo pamia le koa ia maua koe te o kore la pongo kitia ale ngata lea ia ko kiloina mai nei ia o ko kilo mai te sila mai ko la so ko kanga mai kanga toro ka kala ki ia ese la va ki anga male la ko pa no ai mo so a kwai male ngana pa lo alo ni mai ko Taeao ia ole ole a ka ku saungi va ku Lusila nga ka lo ko SAUNIGA ia pa uma kwai le sa ko kala ese kai lo mundial e male ngana pa lo alo
Esse se foi Faamavaega na Faaiu. Pamurmore akoa. Oh, akoa. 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 Stand there. Here. Because when we do the last scale, they must fight for Ao ono whanofo pēr na wao i lo maainga manu tinare tasi asu. Ono o whaile sa manatu whapea i a Taeao. Masa o tusi nai rosa tusi, ma tuu i lunga le lau lau. Ai o lo ese atu mai whale. Ma ina ua taunu o mailo tinai le whale. Sa ia mo ina la tusi. Ma o upu ia sa o tusi ai. Tina ea. O te manao i e te tongi ina mai e Taeao tupe mo o ngā wenga ia. O le sasa ina le wāo, e 5 tāna. O lo tai ina mai o alala mo le tāwhi i asa uma, e 4 tāna. O lo fuluina o ipu i le tele o taimi, e 3 tāna. O lo tai ina lo tota i Taeao uma, e 2 tāna. Molo te wino moenga i Taeao uma, e tāna. Ma le au Faaiu, e se fulu ma le 5 tāna. Ina ua o te fo i atu i le whale. Ua le ailo tina. A o upula nei o langa tusi. Sa o taua veina o ilo manawa i masina iwa. Ele ai se te tonga. Sa o whaasusu ma whanga ia te oe. Ele
ai se tutongi. O te moe tau langa I po uma ma whaamawhanawhana I a te oe pe a manu. Ma o te talo mo oe. E le ai se tutongi. O te pupula fo'i le ao atoa ma le pō ma si I oe le whale mai pe hae mai. E le ai se tutongi. Sa o whaalavalava ma tu inatu oe le a onga ma tutongi laua onga. E le ai se tutongi. Ma o le tutongi tutu inatu I a te oe mo nei me oma. O lo uola, o lo ualofa. O lo umalosi atoa, e tausia I oe. O utina, o le tumu I le angalofa. Vea oe ma whaaola I le ainga. Te le whaafiti puanga. E ngalo whapewhea I le tina. Te whanauala na tamamale tinga. Loi matau le alofa. E iona whafonga I teimi o puanga. O umatai. Lilingi mai lo manuia. I lo utina. Tina ea, ngāle tele o loa lofa, sa e tausi, whaalavalava, ma whawhanga I au ina I o wola. O le nei o mawaile nei sa o le tonga, ai pa ngāle alo wa lea ma loo vai vai. Tina ea, ia ea lofa, whaamanga mai. Tai lona lofa ai tuina te foi lona ola e whetai ai ia mapua puanga ai le whaafiti ai le alofa ai mai
Nana ea La ula what's a fair Low pale ua avese Ole alo fai ngata Tale mana tia oi tina Otu ua lo ahinga ai mawhita tula te maa Ai ui la vai lea Otu ono sa iei pea Otu langi lele pese Mo oi tina la upele E tangi ei le patu tangi ei le nganga Malingi loi mata Wa omisia oi mama Fia toi palonga atu Ama imau le mafutanga ua moa tu Nana ua misia o e leva ai Lepa imayo li mai faama fana fana mai A o mai e te tatalo Ina ia o malolo Olo alofa ele Faaiu na whangalo Amu ia oe Wae fia fia e le lang A oa unei O te nofo male tangi Ai ua o mauti noa Te leo toi whano anoa O mai mautinga Te leo toi manatua Misia lava o e tina Misia lava o e tina O le fatu o le ai O le fatu o le ai Wa e alu e se atua o loi mata ua le matu Wa o se atai fa a solo mai le mafau fau Ma i mau pe anai tuena fo mai Ai ua wala au mai lo matai Lau au na lele na ulu fale mai Tina e silo tawi lo le penina It's on a time and my fire on a fire tawina Olo alo fai fa amani Sa enga lue male puno wai Ole atua sa fai ma o tai tai O oyo le tina moni O oyo le tina moni Ai sawia o tina na e alu Sa te toe peilo ai se aso O alu alu e nga uma E a o mulaina O lau sala angalele e alu pele uma Amu ia oe we fia fia e le lang A unei o tino fu male tangi Ai ua o mauti noa Te le toe whaano anoa O mai mautinga Te le toe manatua Misia lava o e tina Mesili, ya vale lo fa na ya mi son, les que yo de la mesa y
sa o tusi nai rosa tusi ma tu i lunga le lau lau ai o e se atu mal fale ma ina ua taunu o mailo tinai le fale sa ia ma ina la tusi ma o upu ia sa o tusi ai tina ea o te manao ia e te tongi ina mai e te au tupu e moa o ngā wenga ia o le sasa ina le vau e 5 tāla o lo taina mai o alala mo le tafi i asa uma e 4 tāla o lo fuluina o ipu i le tele o taimi e 3 tāla o lo taina o lo tota i Taeao uma e 2 tāla o lo te uina o moenga i Taeao uma e tāla ma le au whai e se fulu ma le 5 tāla ina o te fo i atu i le whale ua le ailo tina a o upula nei o langa tusi sa o taua veina o ilo manawa i masina iwa e le ai se tutongi sa o whaasusu ma whanga ia te oe e le ai se tutongi o te moe tau langa i po uma ma Faamavaega whana ia te oe pe a manu ma o te talo mo oe e le ai se tutongi o te pupula fo'i le ao atoa ma le pō ma si i oe le whale mai pe hae mai e le ai se tutongi sa o whaalavalava ma tu inatu oe le a onga ma tutongi laua onga e le ai se tutongi ma o le tutongi tutu inatu i a te oe mo nei me oma o lo uola o lo ualofa o lo umalosi atoa e tausia i oe lo utina o le tumu i le angalofa vea oe ma whaaola i le ainga te le whaafiti pua puanga e ngalo whapewhea i le tina whanau alana tama male tinga nā loi matau le alofa e iona mfonga i teimi o pua puanga o umatai lilingi mai lo manuia i lo utina tina ea pangale tere o loa lofa sa e tausi whaalavalava ma whawhanga i au ina i o wola o le nei o mawaile nei sa o le tonga ai pangale alo valea ma lo vai vai tina ea ia e alofa whaamanga mai e lena tai lona alofa ai tuina te foi lona oa e whetai ai ia mapua puanga ai le whaafiti ai le alofa mai mai whaamanga lo mai lo utina
ua o mafatia Faaiu ua tana oa wa e mou e se mea e whaingata o te mana uia te oe I o au tafa Misia lau ata misia mea uma sa e whaia o te leiloa pe ai sea lea tua au mai se tatu wa o rangu nai lo uloto o lo whaanoa noa malo fatu o misia oe o tau mawhai se awala e whangano ai oe ai le loa e ai sea ua whaingatai ua ese uma nei manatu ai tumau pea o lo wata I lo fatu te mana uia te oe I o au tafa Misia lau ata misia mea uma sa e whaia o te leiloa pe ai sea lea tua au mai se tatu wa o rangu nai lo o lo whaanoa noa malo fatu ua misi misia oe
Natu monise amalelema Wache kumalahau Leto Valevalealofa Ngaya Lusila Yoma ya Olarido Kala kusi Faaiu kala moi nganga helu como nganga ele sero Susuke palu kan dia siapa Au selaula au musikili uringo Faaiu mafaito mai mafkam Kami ngai lo uso pepe Lucilla Faaiu wale ya mafia ya O te tui waniu tui malawi nama. Tu mai malefaloanu na te. Tai koisa ni. Kalau fatu mau kalau fatu, kaya mau rumah dengan masih punya boro yang nak seni saja. Dan nanti kaya mau rumah, kita punya bawa air, bawa bau, membuat kami sih susah yuri betul, melayan sama orang. Malu itu. Dan nanti koi kawan sekali semua semai bersama. Tapi koi pada mau rumah, oleh manusia my wife and my woman son that was foto. Kalau mandu kata satu menit, kita Taeao Valevalealofa susah memuji semua, tapi Faaiu susah dua, Tuumalo oleh Valevalealofa. Allah tu orang kau mua, Allah tak tahu. Allah tak tahu amat Allah. Kami ngaji musim ini, saya awak dengan kawan sosial dua, dia
SAUNIGA Faaiu ya Lusila. Potina ya potina. Matu pakai doang lagi.
Mātou talo ia pamilianga, te pamilia le aina ngalua, ai maisire, o le aina koko. Whanau o te whanaloa e mesi kore rātou, mapai o koko tu mai ni rasu. Mātou talo i lau puse pamilia ia te rātou. Pamilia whanau, i aina o te tele, i ai whamatu kunanga lau tio ia te rātou. I maua i rātou i luku te tele. Mātou talo nei, i wāse i pamilia te totasi, i mātou ugo pai atasi mai nei Taeao. Pagi ese o se mātou. Ia maua le pao, toi a whamausi se yuri tātou. Mare a insa maua le pao. Kape koi a mitana. Mātou talo nei Taeao, toi SAUNIGA toi nei usu. Taeao whamau tama. Ia mai no mga paia, tai tō rua i mātou. Ina ia maua, e mātou i whamau kunanga mea te reo. Ai o whakau utu mana uia nei SAUNIGA. Mātou talo, ia lokongia nei asu ki SAUNIGA, ai besi lausinga nei alasu, e eanga nei alasu. Mātou talo lea, manangana o tu mauranu, manangana koni mātou sēru nei reo, manoro suata eskuisu. Amen. Please excuse me, my sound was not that great, so I'm going to carry on the eulogy in English. Good morning, family and friends. I stand here with gratitude and honor that I have to share the eulogy of our dearly beloved Mama Lucilla Hunt. My name is Josephine Valevalealofa, and I am one of the many granddaughters of our beloved Mama, and I am the youngest daughter of Mr. Valevalealofa. And most importantly, I stand here on behalf of all of her grandchildren who are here today and who are overseas as well. Today we gather here to celebrate and remember the life that she led, a life full of love, compassion, service, and unwavering strength. Many of you may know her as a mother, grandmother, sister, auntie, and friend whose love, support, and wisdom have touched and enriched our lives in countless ways. Lucilla was born on the 26th of January 1948 in Samoa to Tito and Portino Hunt, me Schroeder. She was the third eldest out of 7 children, survived by her siblings, Katie Musavili, Eric Scanlon, Portino Hunt, Jack Siaki Hunt, Lucifer Hunt, and Solitude Mitchell, to whom she deeply cherished and loved and took care of from an early age. Born of goodly parents, Mama Lusila was taught the values of love, respect, service, and faith, and lived her life in those principles. During her early adult years, she then married my grandfather, Enes Sifo. And then on the 20th of August 1968, Lucilla and Enes Sifo welcomed their first child, eldest son, Lucilla, and moved to a hospital, Samoa. A year later, they gave birth to their second son, Faaiu. Their family continued to grow with sons Faaiu, Henry Eme, Seuli Sasa, Taeao Lefana, and Josefa Faaiu. Then, in 1988, with 6 sons, she was blessed with the beautiful daughter, Jimmy Amafana Hunt, and then later welcomed her youngest son, Tito Hunt. She nurtured and raised her family in her very own home village of Lusila. Mama Lucilla epitomized the essence of motherhood, a role she embraced with unwavering love and dedication. Her nurturing spirit and boundless compassion were evident in every aspect of her life, especially in her role as a mother. Her children describe her as one to be humble, giving, a strong woman of faith, and one who loves her family so dearly. Most of Mama's life was in the heart of Samoa, which is Malia, as we would know. She loved her village and was someone who was loved by those in the village. She was known as the Boy Utimaitai and fitted a role of leadership and passion in the village Aulumi. She was a good example to those around her and always gave service to others.
Mama was one to have many besties and friends around the village and was someone who they very much adored and loved. As a granddaughter of our dearest mother, I'm grateful for her Christ-like love and attributes and example. Altogether, Mama Lucilla has 54 grandchildren and 21 great-grandchildren and continuing. A testament to the hard work and dedication that Mama was is shown through her children. Growing up in New Zealand, I just found it amazing to see how my uncles came from Samoa and to see the way that they worked hard in New Zealand because they learned off of Mama Lucilla. And I'm grateful for their examples as well as my auntie. I'm grateful for my family, but most importantly, I'm grateful for the plan of salvation and the hope that it gives us, that families are eternal and that families can be together forever. I remember a while ago, during the general conference, there was a talk given by Russell M. Nelson, whose daughter-in-law was going through a hardship of losing her own father. She sought for advice from the prophet, and the prophet said to her the word myopic. The word myopic refers to looking at the bigger picture. And even though today may be a sad day as we say goodbye to our dear beloved Mama Lusila Hunt, it's important that we look at the bigger picture and the plan that Heavenly Father has in store for us. I never thought I'd do this, but I'm just going to end off my testimony with a song. Please excuse me if I'm deaf. I see my mother kneeling without family each day, and I hear the words she whispers as she bows her head to pray, her plea to the Faaiu quiets all my fears, and I am thankful love is spoken here. Mine is a home where every hour is blessed by the strength of priesthood power, with father and mother leading the way, teaching me how to trust and obey, and the things they teach are crystal clear, for love is spoken here. I can often feel the Savior near when love is spoken here. I'll be a testimony of our gospel, and I know that the gospel of Jesus Christ blesses our families. I wanted to take this time to acknowledge the bishopric behind me, Miss Warren, and I want to acknowledge my family as well. I love you all, and I know that Mama sends her love, and how we say these things in the name of Jesus Christ. Amen. Nama
maringi la go we mata Dia mai Cina, dia tahu apa dia mai Cina. Ini semua itu. Kalau saya tu ni, malam lama ini tu full mah. Ini malam sana masuk Cina. Ya, kita keluar. Wau sangat terfalu mahal, wau boleh bertua. Telefonnya orang orang main ni cuma cakap macam mana foi, mama cacar no. Bila nak upu ya cak. Ia aku Faaiu, eu uso Faaiu. Ia Faaiu oi masih Faaiu cari mana lagi, tong coba. Você tinha em torno do outro, tem na maia tinha, mas tu tinha aí nem no mar. Jadi mana foi fácil aí nem mas tu, sabe não foi lá para o ir no outro tinha. Ai o te whāku tai a o lei o ia tui na mai a tia e a o ia no o tāku nese na ka tono tāku lei Tasi o aso sa wai mātou o awhia Paleina maringi lawa no e mata lawa te awhia i Awa te tani, e roto tele, o umawana e uru mana, pas fantasia ai na whapa. Awa te kopore mai e mātou, ai e Saunig te haru, te kowhenua ai maroni. Tēne lawa teini o te whaamau si au i hei. Ai, o te whaatai a te ia. I rana tau singa i a te mātou umalawa man whaanau. Au, pai fo i langi ko lama tamā le ainga. Ia, ne wholoa, o watu mai ia. Ai mam ya man dia no malaka atu te hapo fetele la boy sai men de uma ne foi no tanto atu foi feito nesse tudo de foi nem o mal no discussão não Dua tiga ina mengkopal, mengenai masalah soalnya mula dua, jadi orang musiri, orang penuh, story, dekat story, jadi orang mana, story itu masalah macam, karena yang mengambil dua, berpindah ke dalam menjadi usaha, awal pertama, mau kalau itu.
i le tapa o ia nei. Vai, man kai. Ai me se ko kalanda pata o to o ia maulu o kai. Ika pate ia kai ai. O ia tira na pate te na sunga le. Ita ia o sabi. Na deseo o va. O ko ia na pate te o ia maulu o to vai. Ia no se aba no Faaiu. O ma Faaiu o tulai. So tu ina le bei pa to mami ma ni ya ya. Na tu vai o no awe sa ma ma ku ma tina ne. Ya la i to ko ta to ku. O yo suita mai ta. Ya wa ko le lu ko ta ko. Le na ma o se bo ma wa ya ta. O se tina to o Sakon Tuumalo dia sakon kita. Semua para wilayah Lusila yang biar masuk yang kita tahu. Ini Faaiu. Wah, oleh sesuatu dia manis sekali orang soya putih. Aku anak na tahu lebih luar itu Faamavaega itu kita Sari apea lea bae na mea e puti ai le tangata e tina ue matakua ma whamao ni taku. Lea sa koe wala ki ai lea Lucilla, pai masuita ma taku o taku. Ai, e ono takusanga, taku kai mai ki nā a wale, tau ma reino o toko o taku. E lea si ki nā e wālo tuma so na roto. Se tina e koto mala. Se tina e ana magu e au mo fili. Salo e le to e whakonga mai Lucilla teni te o leo kwa amelo nā nanga i kwa ana o tino le te oto. Ai se tau lei lea mo tato, na o ngā mo tato o so tua horo. Au wālo so tua tautua. Ai mese o tautino o le ai. E le fōu le mama kutanga mo Lucilla. O Lusila, o mātou whai te aira, e nofo mai o sepa o siaki o mātou ne mātou whana, pere mātou maka, mā o pito te moe e yaso kaki, e e sa rote mātou ne o nofo mai. E ara ringa e, mā kuai o no ngō naina, a mata mai ana naka, e se gōu mai ne, e roto pia awai e whaktasi, se tui fora no latino e ne na mato Faamavaega te no ana na pena le te no ana na pena na sa pe nai mo tato Lucilla a o tato a tu se fa mo ti ara ki se au de toa sa pe ko eu ma o ai ba na ba Lucilla no mo tato ai no tino de o tui ne mo pa na o se te ne no na pero la tua ia sa Faaiu ma to mama yo tato lu ai pasio tu ganga pa al maro gala o kalame pa ta ko ko maro ye tele la mai no no pa ta ko pa ma Lucilla ya sa ta pa no te mira mo te sabia Lucilla ai le le pa le la Lucilla te na la ba ai la da o no se ta te pa ma o to alofa no to ma la e puro na na hio le tina sa umalo to to sa ya pitai sa to sa ni se ta se pa o le si to to sa su mai ku si le te o yo vai ma yo pitai ya sa pa piti la bo pa ta to pa piti le to ya vai go ile vai mo fia to Koe, tari tina nei a tari o le au koe tau pakina. O le au vai malo, a koe tau waki. Mea rā, pato a sui e lore o tatu, suta vai tatu. Nea ki o mea kama mā. Ina o ngase pa o Faamavaega no Lucilla. E me whapea me wha utaina na tau kua. Ai ko Faamavaega no rio me ngase o lore, o le wha au kia.
o dia no tanga tai roto ma karu ya na madu pa mau no tute mo to ya jere ti mo ma tai to le to bon ma vina na benda ma le uma sa patina Lucilla to la ta ko ai maso lu tamata na ra na pu po osiona mo ya ai pa drop ye na ma ne ya uma to te ko se tanga tai roto ma la ko ringa io tanga tai tua ma fa mal ni ma vai disi be ai kilo ile ma foco ma pa ai maso ya no ye yo ta mo tele le ya so pa tele la tele lo que mo ba tele na ben na pesa pa tui no fitina ya ba mo fa wa le ban fo ta tele ya ai mo ya ya na pa tele ni ko ye ba mo no ni tu la ina se fa siap ya se ko pa na mo pa fili ko mo na ya mai se ko go mai masa ya ai se ko la suma pa na mo se a go pa tele Saya berada di bawah main notato lu, ya sekitar upaya presiden mau dibantu ku, ya warna karena memiliki na ya sini aku kenal tu cara dia, apa dia tele dia tu yang penyamaran, tahu bala, bayu lain lah, bawa soal para bala, soal kau memang.
kua le ku le au fa ngalo hai le kua au ke fatulo fo e paia fa malo pa pe ko i mai paia fa tan ne sau ngofua mo mafufau i lo wa mai le kula ia ko le fio ia fa mosi e se le o mea o fa mau peia o se ko masalo ko yeso una monga mase mo bikinga masalo ye le aso e kua i fa mau ngei ma vera o skana ko le kale sia Yesu Kristo o le au ia aso e matai pa pe ko le fio ia man Faftai e eu pufo le masani ele atunu e pa u se toa e tu mai se toa le o le ai le feo mai a man ai auto manatu ile tu finene sa e fo le tu finene na mo atu ia usi sa o no fo mo fa pe a pe e se si o tu finene o toi ia e paia o le tato mu o salote le e tu mai a fa pe a fri ai se to Lusilla ia o le manoa ai paua lona nei te wata pe a pe ai o le tato mu sa o fa no lava ma fa idea fatalitali whanongologo o le polo kalama nei e kule ai le sunga le ko ai ke tai o lea ua toe affairs pinualo le ko o te lawea e le polo kalama o te muamua no whatalofa atu e ioko ainga ua mai masani o ni paolo mani sausau sema e manu aini nei ainga e ngata fo ia o le mamalu o le tātou nu ai mai se lava ia le awaruma o tamata le lata maftanga ma le tamata nei o le tamata nei masalo o le a ele ungi sau whamanole au suma e kopu masalo ia le a e tuua ia o le tamaitai nei e uia le tō tele matou ai pei o au e tele no lata ai e tele o tai so se taimi au te sau mai ai i Lucilla o te aratu a mātala noa i rau wama ai mai matou mafutanga o se tūwhiwhine loto maura e whiwhia tele ma te tala noa o wai ata lava ni tala e whai o uma ni tala moli na matala noa ai e watu ai ma ni tala pepelo e ata ai lava i au tala pepelo o le mafutanga le nei tina e an taua e se tasi whauana e ano taua po o le tele o le whanau nei e whai uma lava le whanwha o lo o iai le kofine ia e o fo i le fatua o ia fo e o taitaia se tasfo e kalisia i sila o tato mafuta i aso nei e pero taua le taina no po e toa walu i e whanau tama e Faaiu mala le whanau nei o lava i Grand Juan e whanwha ma e peifolinga mai o le ainga nei o au whanwha ai sea o le whanau tama nei e lamtua nei e tele fo i whane tama o lana whanau peifolinga ia tātou foi lele pe e si tau au pe a whapea mai o e se foi le whanau lai o i le whawhinge lai i whea o e se foi le whanau lai whinge lai i whea ai o le tere nā taini peina o le aso nei o tinane ua o mai lava le whanau i lava
ia i foi se tasi o whanau le tuan me e le pisa. Aua te te ia le tū mai o se ainga mwhari mai o mātou nei o le whanau o le rina. Ai, o le soifuanga o lo tātou ia. E ia i lawa tūlanga e tupu mai. A o le soifuanga o lo tātou wona ma mata mai e le tātou soifuanga. O a lava ni mese e ma fai lava o le tātou toi whaasao sao. Whaasao sao whawhea pia whai muhuma o lo tali. Whawhea o le se i whatatali se i Taeao o le sa nei o le awa matai o na ulotu. Whawhai ka whai e tau nuku nā moe mitinga. Ua anu le tamaitai nei. Ua anu. Ua umaro na tai. O ani le lei mani ngā ruenga na whatino ai ua. O le tua o lo tātou se māmaro na alo pere le skoisi. Mali uro tangata o umaro tai. Ia au tātou leo ora. Ina ia tātou tama whai maua le manoa. Ina ia tātou toe fo'i mai ma whai me umai i se le nei e ngata ai lo tātou lei. O le tāua le mai. O wai a tātou te whapea mai o ngā wenga o le neti nā e whapea mwhapea. Le wā. O le atua lo iai le tauri o le tangata lo whai e ngā wenga le nei. Pambai nā lu sarawali atu le li whaola muli atu mo nā usoko. Toi ke pamai le li whaola e le sesio muli atu. Tau tautarangia fōi lea waenga staini o mua. O na whapea tu le rini, o le tau mea nai whainga. Le mati whaola o malibia, o mai o to. O mai o to. Tu ai pēa o mai nisi tangata oti e tanu tangata oti. Ene toi pole le li whaola tangata wan. Mo SAUNIGA e mona tamā me uma e tātou te fōi atuana. E pole mai atoe mau. O e whawhea le ora le o ora ai. Lau sunga le kopo. Ia me ua fōi le notu. Ua fōi le notu. E le matonofo ai i Lusila. Ua mea au matangata matua o au o loo taitaina matou ainga i Lucilla. O le mea lava lea e au ngani ai lo tangata tātou te fōi i le notu. Pe te ura, pe te inupia, sau le noto. Sau le noto. Ai le averna ma mea, o le au ne anu le noto. Ai sea, le anu leo te le au te inupia. Pea no fai atu. E le fatalia le taime o le tua. Ia le tatou te le iloa lesi 5 minute. E tati toe au bia lesi 5 minute na fene ai. Alofa i le, au whenaloa pai a le tua, Te lofa ia te o tau uma mo whai o na whaanoa o lo tō taimi. Tato mafuta ai tō taimi o le tō whili nei. Ia anga lei le tua, ia iai o na whaamianga ia te o tau. Ia whapea lava o na tū mampeo tātou whātua tua i le tua. O te whai ere nei mo mau swafa Iesu. Amen.
Masaunanga Kristine Rasolana. Ia tātou wola pa Celestina. Nere winga. So I fua maola I winga pa keriso. O se so moni e keriso. Ona noko mau rea keriso I noko pako. O mau wa ai pa mai rea noko pa keriso. Lang wa I wo mau o. Tele taua maleanga. Ole neti na. Ngata ya ina. Tapi aku lupa ya dulu. Salam mata. Dan sesuatu dalam dua macam kita. Ya kami lihat dia biasa. Nenang dari cari sekolah. Dia pilih pilih apa? Lawan cantik, pulau. Karena yang pulau Faaiu dia berapa? Dia tahu Lusila. Ai dia pa não mai na tama pa Faaiu lo la wan dia tio dia to ta ma dia ai le tua I le tua mata ai dia pan ulang to na pa lo tam ka Faaiu lo tin dia pa na lo tin dia Faaiu lo to o Lusila stina ma e to ta Lusila Kalau Indonesia Sumatera Noa, hanya kekesan laut dan tanah. Tanah Noa yang bagian macam mana punya ikut, kecil. Untuk alam yang Taeao, demam dua berkorban. Bukan dulu, saya demam dua berkorban. Tapi macam yang Taeao, ya kata. Malu dua itu lu, kata pun malu dua, si mama apa? Iya orang ya, cara las, mata las mungkin, pencaran pamcaran, mau pulang, dia cerita nol itu. Mafuanga tonga ya na mtuama fundi le loto e Saunig wa tio to no fasema ata ya na tala fundi ta fasema lo ya quando si la tira tala hoya e tinamu awa le ya na tala noma asuma kasuiti lo ya sama le na e ma ya tu nada nasi tapi macam dari kemudian bonus usul ayo setang macam toh dalam waktu terus setengah terus bagaimana kata yang itu fanal malu terus jadi kamu ini sahabat pada Kalau Yusuf punya mau tu mana? Ini penuh. Kalau tak apa semua mana ada. Kalau ya untuk makhluk, ya pasal tulis dasar tu apa? Biasanya itu. Al tahu, orang orang manfaat tinggal lelai, Faaiu ni. Tahu nama itu. Familiar kemauan yang berubah balik bersih. O Yesus fetalah. Orang ni oleh Allah tu. Oleh Tuumalo ya cak, mak ya cak. O ya Allah berfirman. Awal yang Faaiu semetas. Ya. Apa itu tausiah kalau ingat. Tuumalo ya ucap lo, pero tausiah kalau ingat. Renovo mau na isso. E bloco fatto tua membawa Valevalealofa. Forte mai che viva. Ma tausiah kalau ingat. O Yesus Cristo oleh solo ia Faaiu tenang.
nama lima ia SAUNIGA toloi aka Kristiano fatutu mana tua lava no meio da igreja leo mai o Valevalealofa era uma linha onde a Sofia o Cristiano Faaiu o guarda oggi osservare o le fuoco io ho allo ma le altre ho fatto e cioè poi io ho chiamato non fatta sempre e alla linea che tutto tanto tu anni ma non ho fatta sempre ma segnale genio tanto tu scegli e lá estava uso a sua uma no ataca no mapa e a Lucilla e ele não passou não olha vou a sua olha uso a sua esse lo outro mapa como tu chega e uso a sua uma olha uso paqueriço dato uma não foi mal que visto filoto fato olha o que se chama fato mas o ai o Faamavaega mas não é eu o tchau alerta é a turma vai olhar aí se fala o pele uma dato awam ya ko ina ma ko ko mo wo ma sa ba no fu ma ke so ta no ta ma ma ai fa ma ya mo fa ke so ta so ma ya so awam ta tu no so mo ni ke so ya ta tu ma ni fa ke so ba ma fa na pe na ia na na foro mo no so na sangue foi na to no agora a minha família é tudo tá mala que na Lusila tá to agora mas não sei então sou eu me querer uma langa Lucilla e Faamavaega outra moi boa to so for the conta ma e alofa mai alofa que eu não está todo lá na fa o Jesus Cristo ora que o tanto ali mas tanto fa na essa do na de mal que dia o tanto que só são se vaso que a mais que vaso que a ativar família Tuumalo lá no tato que não está assim ele só faz isso que é tanto de para que se Faaiu Saunig lá vai se matar se a mãe desse ao seu amigo sou petito de copo de limo para alimentar Yeah.
mātou te māre ina. Mātou atu mai i ki nā te mātou i ina mai pātai ina. Mātou pātai ina mau mātou mō pia sa pātai nāwa ina mau ina mai yasu. Te aso pia pia o mātou tina. Te mātou te tonu o mātou makina. Ko reina rona reina o mātou tina ki ina ina o ina ina. Ko e mi tāna mātou whakarawai atu reo ki mō pia o mātou tina. A mātou tāu rena i kurao mātou tana. A mō ia atu mātou o mātou whakauna me iasu pia. A mātou tō ki ua i o mātou rai. Wānis ko whanoro mūti mai o mātou tana. A mō mori e whakanu i mātou i o mātou tana. Mātou tāu rena i Taeao, whakamawia roro mātou paia, whakengao mātou i mawina rena i asu pia. Whakamawia o mātou tatai o mātou tai rena i asu. Nātu ko leo mātou o ia atu. Ia whapenao e o pamiana i atu mātou o mātou tana. Kura mātou o kurua. Ia mai atu o ingo mātou tana. Arau mātou tau tine e tu raro mātou tana. Ia whapenao ki muta ruu, mero whapenao na rano mawai o mātou tana. Komi i inga i atu e. Ai awane i atu mātou o mātou tana. Ia mātou o atu raro mātou. Ma haro ni o mātou shēru ni o mātou whae tō. Mātou kōra kua kua pero o wano e sukeri. Amen. Kau kaya ia kaku kulama, kaya ia maru mawalunga. O le sauninga i le sau. Ai momori aku singa whakakai whaetik. Tau sunga le kopo na o tau soatu. O le sauninga maka mo. Pia e ka komunga le maera ngau na arwena. Ai ngau singa whakakai pupu. O le whae mako o le whakayoro whaia mau kumo le kako tionge watu le mo li mau. O le kua pamo si. E whakai ko mate whae mako ko si mo i rati. Pauma sa mako uku ma sa mako kala. Bea maea se au ni ngā ruenga alamu sunga mo uku sa watu. O le kako whakana whakakai. Ea ka aro lo wa? Ea whakakai. Ka kukunai ai se mongori aku sa nā e o whamai ai reo sa nai nā Wow.
Didn't know today would be our last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb I can't feel anymore. I'm praying you just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Always made my troubles feel so small, and you were always there to catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go, well, God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must need another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight, singing hallelujah. Jealous of the angels around the throne tonight. We are.
Leo tato foto mai wa ke SAUNIGA I lunga Tuumalo. Leo tato matala SAUNIGA I lunga Tuumalo ninga ban sumaliva amaya yang pinatala nofa to satu contohina ya meti papa na te papa ia ma familia Tuumalo
Ole Kristo le sa te ko ia tia. Te whaamanu ia ele nei wanga po le nei ele ta oto ai so mātou tima. Ia pui pui mai mala whaamina kura te o le mafui e lolo ngā vai, lolo vai. Māwha ia malu a papa lolo mo. Rā mātou te iloa. Ile toe tū o le awhapea na e toe whio mai whaalua i toe tū. Na ia toe tutu e wot. Mātou te maalangi, mātou te whātai o na o. Nere li uma. Hare saunia koe mātou. Nina mātou wātu. Mātou te karau te reba, te Faaiu ina nei SAUNIGA. Mātou ta ape nei aso. A Tuumalo pe au whaamia. Mātou tāre o mātou ole mala tuari swafalo pereskui. Amen. Fatasi per Jesu maoe, ausia te oilo pele, ia fatonu pelo ala, ia fatasi per Jesu maoe, et
Diva. Diva, hello, careful.
Lusilla. Udah boleh selum makan pokok. Boleh ngai sampai anggap ya luar kalau sebagai ya mulai pakai orang sama pokok mana? Ya pak, malu ya pak. Ya boleh. Gue sebagai Malaysia, mau lama. Dia Malaysia mau lain mana? Mau lain mana? Boleh baku le, pertama punya komunitas ini mengawa apa ni kalau itu bersama ini sebab apa kalau berlaku pure karisi, kalau itu karisi yang sopan, apa kayu lemu kapal, umbai macam karisi, ya malu, kayu, bawa sepa bawa kira-kira naik. Caixaço. Ah, sei se. E fez uma Faamavaega, ya.
sea le tua au mai se tati wa orang unai lo o lo ufanoa noa mano fatu ua misia oe oh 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 misia oe
Sao Palale, Kailangalale, Kaipero, Sumapakialay. Rau Lusila. Kailangan ako dekat. Ya, begitu. Kaya gawa, kaya dinangulang. Ya, nakubayat, nakubay. Kailangalale, Kailangalalofa, Kailangalale, Kailangalale. Sao Palale, Olele. Ya, Lusila. Hoy boleh orang eswa pergi hari dulu. Kuat ya. Iwa kau lang ni kena wah hari kuat ya. Ya arbai nak saya. Kaya malos sa Faaiu. Yang terus. Ông canh để sang những người giải ở đây là công tác Sao Palale, Kailangalalofa. ya maluluwag buhol kay buhol yun wa velan para iwang kapoy sa kapalo kay Kenny Lava tuwalit po ng pariyo maulunga ng Kalisila Kaya kaya po pa yung maulunga ng Kalisila Nama ko kaupian sekolah aku. Hati sini pakai bukti moraku. Orang tahu saya sedikit, saya le moraku lepas itu. Keluar. Saya jangan lek. Yang pakai ia masuk makolo. Pak Maru wak. Maku lewat buang ini ya. Mati aku ini bau sendiri saya dah dah makan mak aku kerja macam ni mau dia pakai dia tu mau yang makan upu pakai pakai kiri dia ini kalau saya biasa pakai aku nhiều sao quan và đi qua bố bố không nghe bài qua nhớ sự nhớ sự nhớ sự bố rồi coi cái nhiều ốc qua qua dùng bảo nhớ sự nhớ phong qua các tâm mà giá số để phát sinh người cũng các quốc Malo fakai ni bukan bang. Dewa yang osor jadi malo fakai. Yang ale Malaysia itu, le fakai dia sudah bangun di tempat mesti. Awalnya dia yang sama kita. Ini mesti makai apa? Malo falon. Kau mesti ni baru sah. Kau buat itu bukan sih. Yang pun mau falon. Tapi kan, oleh le long masuk. Sao aku ya? Không phải nhiều đồng bộ ấy. Để phát triển phong gì, ngoài là gì? Khi sao đồng lên này, cũng không phải là ông mà. Cô liếc cũng được làm được. Để mà lại vô nữa. Các cuộc sống không có gì hết. Cũng là không có buông nữa, cũng buông đi hết. Cô liếc cũng được làm được.
ya ele ngani ni ole tua Faamavaega ka mala pele na malanga tinga ni fo ko ngao ka kuai ya ni se pone faswa ka kuai ka mai ni kuole ka le sia ya mau no pele so ko muire so mole ko ka malanga ya ele ngaka ko dia ya ole wa wa ku yo ya ka posi kasi le ka mole nga ele ole ya sola ele ka ko mau le ya yo ya sola ko ya ko na ka ta ya o ba ko ya o mama ko kan ala ko na ka wa ko ni na ala ka ko kan ala pa ko pu beto le ya u dau ya ko no no ka kere ala no kai ko yo kai mo ya ole la semua ko suka dibekalo ya ya ka mako ko lo mo ka ko le ya ka ko kai I know your life on earth was troubled, and only you could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger gathered round your grave to grieve. Wish I could see angels' faces when they hear your sweet voice sing. So go rest high love
mau pia se ia I ulo uola mama ia no fo mai wa omisia oe ile aina aele mafai ona ngalo o winga mama ea lo utina o te alofa te leia te oe ta feilo a I se a soile si itianga ua fai mamoli mau ilo uolanga mama ea lo utina o te alofa te leia te oe ta feilo a I se a soile si itianga e uile fai ngata ma tui male o ona ai pulele a tua ilo ta ua ola alofa angaulo ainga mafana utangi mayala tofaina oetina ia manu ia laumalanga e uile fainga tama tui male o ona ai pulele atua ilo ta ua ola alofa angaulo ainga mafana utangi mayala tofaina oetina ia manu ia laumalanga